Lucas Kapitulo 13. At king panahon ay iti, at ilo ka rin ding mapilan ame malita kaya, tungkol ka ring tao Galilea, aying daya radeti, pekilawok ng Pilato, king karelang ain. At may kibatya at nga nakarela. Balak yuga lang king deting tao Galilea, uling bibatala ka ring bagay adeti, may gitla pa nga makasalanan karing hanggang tao Galilea? Ali, ako sasabihan ko kay kayo, bagkus nung eko sumisi, ikongan, mate kayo namang makanyan. O detang 18 amipatanan king tore ning Siloe, at pete nala. Balak yu king maigit lang palpikasala, karing hanggang taong manoknangan king Jerusalem? Ali, ako sasabihan ko kay kayo, bagkus nung eko sumisi, ikongan, mate kayo namang makanyan. At selitane iting alimbawa, ating metong ataw, ating niyang metong ahigera, ang makatanam king keyang ubasan. At mineya bangguntal karing bunga na, at eya menakit. At sinabi na king magmulahan na, oy ni, at lunang banuang manintun kong bunga kaniting higera, at eko manakit. Kuturan me, bakit makaskupya pa king gabun? At ya kanita, may kibatya, nga nakeya. Ginu, pabren mo ne pa king banuang iti, angga king agam bulke, at adinan king pakataba. At nung mamungaya king pahintungol, mayap, dapat nung aliya, kuturan mo ya. At tuturuya king metong asinagoga, king aldo sabat. Atoy ni, ing metong nga babayi, makisakit ame ni batan king espiritong marawak, 18 banwa. At bukot siyang lalakad, nano pata, king makanano mang bage, naarapat ing miyatyatya. At inyang akit na yung Jesus, inaus ni, at nga nakeya. Babae, makaligtas na ka king kekang sakit. At timpakno ding gamat na keya, at kanita mo rin, miyatyatya, at pepaligayane ing Diyos. At ting pekapun king sinagoga, king muana, uling Jesus, manuluya king aldo sabat, may kibatya at nga na king keraklan. Ana maaldo ing sukat igalo, karetiping aldo adeti, karin ko datang, at paulo kayo, at eking aldo sabat. Dapat ing ginu, peki batane at nga na, magbanal-banalan, balang metong ke kayo, ene kakalagan king aldo sabat, ing kayang bakang lalaki? O ing kayang asno, king lilibangan, at idalaneng painuman? Ating babaeng iti ay anak ng Abraham, at tinali ng Satanas 18 banwa. E dapat kalagan karing gapos na, king aldo sabat? At inyang sasabyano deting bage, mga pakarinela di hanggang kasalang na, ating mabilog akekaldan, matutulala karing sablang bage, ang maligayang keyang depatan. At sinabi napin, kaysano ya makatulad, ing kaariyanan ng Diyos, at nuke pakiabas. Katulad ne ning kabinutil abining mustasa, akinuha na ning metong ataw, at tenam ne king kayang sariling mula, at tinubuya, at meging dutong ya, at ding ayop banwa, migsantong la karing sangana. At pasibayo yang minyabi, nuke pakiabas, ing kaariyanan ng Diyos. Kabas ne ning levadura, akinwa na ning metong ababay, at binusal ne king atlong takal atapong, ang gaking mig-alsangan.
At miglakad siya karing syudad at nayon. Tuturuya at lalakad diyang mame Jerusalem. At sinabi na kaya ning metong, Ginu, di takla mo ding mililigtas? At ya, sinabi na karela, pagpilitan yung lungog kimpasbul a makipot, ulining ako sasabihan ko ke kayo, king maldala ding magnasang lungog, at era arapat. Nung mitalakad ne ing ginuning pibale-bale, at ikabat ne ing pasbul, at magmula kong talakadluwal, at tigtig kimpasbul, asabyan nyo, Ginu, buklatanan mo kami. At makibat ya ke kayo, at nga na, era ko akikilala, nung nuko tao. At pagmulan yung sabyan, king arapan mo mengan at mininom kami, at karing kekeng dalan, tinuro ka. At sabihan na ke kayo, sasabihan ko ke kayo, king era ko akikilala, nung nuko tao. Kawani ko kanako, ikaw ang talapanyapat king dewakan. Karin ingkyak at langit-ngit ding ipan, nung akit yun i Abraham, at i Isaac, at i Jacob, at di hanggang manula, king kaariyanan ng Diyos, at ikayo, sariling mitabi kayo. At datang lading manibatan king aslagan, at king albugan, at king amyanan, at king mauli, at luklukla king kaariyanan ng Diyos. Atoy ni, ating tauli ang maging mumuna, at ating mumuna, at maging tauli. Kanita muring oras ay ita, di natangla dig mapilan a Fariseyos. Sinabi rakeya, luwal ka at makokaketi, uling Herodes, buri na kang paten. At sinabi na karela, ume kayo at sabay nyo kanitang sora. Oy ni, yugseko luwal ding demonyos, at pakayap ko ngeni at bukas. At king katlong aldo, maging sakdal ko. Makanyan man, dapat kong lumakad ngeni, at bukas at makadwa. Uling emalyari, king ing metong amanula, Matea, luwal ning Jerusalem. O Jerusalem, Jerusalem ama kamate karing manula, at babatuan mula ding tubod kaya. Makapipilan kubiryan tipunan ding anak mo, antimoing pamanipon na ning gaindong manok, karing kayang sisi, king lalam na ding bagyos na, at emo biryan. Oy ni, king imbale mo, malakwan niya kekang mipahimburisan, at sasabihan ko ke kayo, eyo kuwakit, hanggang datangin panahon asabihan nyo, luwan niya yung daratang, king lagyo na, ning Ginu.